Тыва тонум кедипкенде чоргаар-ла мен. Дыңзыг кышкы соокту-даа эскербес мен. Сценага бир дугаарында кышкы тыва тоннарны бараалгаткан. Ында янзы-бүрү арыг алгыдан кылган хураган кежинден, савыяа болгаш кылымал кештен кылган чигине тыва тоннар. Бо көргүскен тоннар Алдын Хомушкунуң холу-биле даарап кылган ажылдары. Кыжын-чазын кедипкенде, хөңнүм безин хөгүндүрлү бээр, чоргаар-ла мен. Алдын Кечиловна Өвүр кожууннуң Солчур суурунга малчын өг-бүлениң 10 дугаар уруу кылдыр чаяаттынган. Чажындан тура ус-шевер өг-бүлеге өзүп келген. Алдын Кечиловна сес уругнуң авазы, 11 уйнуктарның эргим кырган-авазы. Ол салгал дамчып келген шевер дээр болза, частырыг эвес. Ооң авазы, кырган-авазы шупту даараныр чорааннар. Авам болза карак бериңер-ле. Авам, авамның улуу-чаа болза хүндүс, хүндүс амгы деп, улуг хүндү чораан. Ачам, мээң ачам бир чаңгыс кижи, ол кады өскен улуг болза, Оңуш Мандарый деп кырган-авам. Олар билип кээримге-ле, кара чажымдан тура тыва тоннуң өөгүн чешкеш, оон-даа холдарын уштуп алгаш, курун чешпес, солаай-даа холун кажан-даа ужувас, шак ынчаар оруп алгаш даараныр. Амгы үеде Алдын Кечиловнаның өг-бүлези дааранылга цегинде хаара туттунган. Уруглары болгаш хөй санныг уйнуктары ажылынга дузалажып чоруур. Оларның өг-бүлези шупту салым-чаяанныг, уран чүүлге сундулуг. Өгбелериниң чаагай чаңчылдарын болгаш эки салдарын чонга көргүзүп турарлар. Ам кылып турар делгелгезиниң аразында ажы-төлүң-даа кылган чүвелери шупту эңдерик болуп турар. Чүгле мээң ол дуңмамдан аңгыда мээң күдээм болза, боду база Бай-Тайганың оглу, Бай-Тайга улузу дээрге билир силер, ус-шеверлер, ол ам даш, ыяш талазы-биле ажылдарны, черни шаңның эдилелдерин кылыр талазы-биле ол база уксаалыг мындыг болуп турар. Бо делгелгеде шевер иениң чүгле чоок улустары эвес, аңаа сонуургап келген чон хөй болган. Хөй санныг байыр чедириишкиннеринге мөгейикчилер болгаш культура яамызының төлээлери чылыг-чымчак сөстерни сөглээн. Тыва чоннуң бурун шагдан бээр эдилеп чораан идик-хевин амга дээр кадагалап арттырган кижилер ховар. Оларның аразында Алдын Кечиловнага бистиң амгы салгал мөгейип болур. Долаана Тумат, Денис Монгуш, Күлтегин Ашына, 108 дугаар канал.